Meeka nonkenketsateri noi peerani itimita kemisantatsiri. Yorari ishaninkapee kaari kemisantatsi, osheki yantaiti paitapeerika iriori kaari kameetsatatsi, osheki ishinkita, osheki yantayetiriri yoayeriti ishaninka, osheki ikobenkataka irinti. Ipokashitapaakeri Tasorentsi noi, ikantapaakeri: Pijate pinkamantayetatsiri pishaninka. Iriokayetakeronta kaari yameetsatani iroavisakotanteari. Aisati ikantakeri: Powetsikake pitotsi antearo, pijantayeteariri yonta timayetatsiri kamatsatatsiri. Aisati pintetanteari avirori, aisati maaroni pishaninka, koakitakeni onkajaretanake. Aita ikantake Tasorentsi. Ari ikemisantake noi paita ikantakeri Tasorentsi: Yowetsikake pitotsi antearo. Impoiji iñaakeri ishaninka yowetsikake pitotsi, ishirontayetaka maaroni yoka tseenkaintsiri pashini ashaninkapee kaari kemisantatsi. Ari yaatakero yowetsikakero noi pitotsi, iteyetakeri yonta poshiniri, yonta otsiti, maniro shaperiki. Impoiji itetakeri itomi, aisati ijina itetaka iriori, impoiji yashitakotakeri Tasorentsi taron. Impoiji oparianake inkani, antearovi okimojatanake. Impoiji ishianaka yoka tseenkakeri chapinki, ikantiri: Noi, pashiriajenaro nonkianajenarori. Ari yakanakeri noi: Impoiji pipoki meeka tekatsi pinkene, yashitakotakena Tasorentsi. Ipinkajeitanake kaari kemisantatsi, irari noi yoavisakotantaja aisati ishaninka. Aisati ashaninka meeka ishiakeri ishaninkani noi. Aisati ishinkita, aisati ikoshiti, aisati itsayayeta, aisati yoayeriti, yoayetiri maaroni yantaki paitapeerika ojita, osheki ipinkatsariyetaki irinti. Aitake itsimankatantaja Tasorentsi iriori. Meekari eiro yapiita irovinkayeri ashaninka. Ora kantaincha inkamanake ashaninka irijokakeri onantariki paamari. Ora kantaincha osheki inintakeri ashaninka Tasorentsi. Aisati Jesoshi ikaimentakeri kaari kameetsatatsi, aisati itinaanaka. Irari noi yawentakaro pitotsi yoavisakotantacari. Aisati avirori pawenteari Jesoshi poavisakotantakeari. Ato pitseenkirotsi iriñaane Tasorentsi. Pinkemisantawakita Jesoshi. Ariorika pinkamanake, pijatanteari jenoki.